Neurocápsula. ¿Qué es la neurociencia? Desde sus bases científicas, su centro de estudio es el funcionamiento del cerebro en relación con el aprendizaje, específicamente en el área de la enseñanza en donde cobra sentido su integración a los currículos de formación profesional docente para encontrar y generar y vincular estrategias de aprendizaje a razón del conocimiento. ¿Qué es la neuroeducación? La neuroeducación se define como el campo formal de aprendizaje que combina los hallazgos en materia de técnicas y conocimientos de la neurociencia acerca del cerebro y de cómo aprende el contexto educativo formal con el fin de obtener resultados favorables. Neurodidáctica. Nacida de la neurociencia como perspectiva pedagógica de implementación curricular sobre cómo reacciona el cerebro humano a diferentes estímulos de índole pedagógica, basándose en Muchit et al. 2018. En su propósito es encontrar herramientas que favorezcan el aprendizaje en general y de forma individual, que faciliten la localización de problemas neurológicos y psicológicos que afectan el aprendizaje, que formen ciudadanos con un pensamiento crítico. Página punto 45. ¿Cómo estos tres conceptos se vinculan en el proceso de aprendizaje en las aulas? A nivel de la neurociencia, un docente entiende que al prestar atención sostenida nace de la dopamina del cerebro de sus estudiantes. Bien lo dicta el autor Sánchez Vázquez 2021. El cerebro necesita un tiempo para tomar un descanso y retener la información, y una desconexión periódica puede mejorar el rendimiento en educación, donde se sugiere pausas de 2 a 5 minutos cada hora. De esta forma los estudiantes retienen más la información porque su atención se periodiza. En la neuroeducación, a nivel de la neuroeducación, los docentes pueden delegar propósitos a los aprendizajes de los alumnos, generándoles un estímulo por sus conocimientos en el entorno donde se generan, es decir, motivarlos a aprender, que vean su proceso de aprendizaje como no como un reto, sino como algo que superar y superarse a sí mismos. Vinculación con la neurodidáctica. En la neurodidáctica, los docentes ya tienen sus herramientas de enseñanza y aprendizaje previamente estudiadas desde la neurociencia, que establecen mejoras o adaptabilidad para ejecutarse en entornos educativos, ya sea con tecnología, enfoques o metodologías, que fueron aprobadas en simulacros o estudiadas con anterioridad para ser utilizadas para maximizar los resultados educativos.